Yan guys, Battle of the Katniss yan. Guys, pa pesto. Pesto si Lucky. Yan guys, oh. Yan guys, oh, nakita nyo. Yan o. Guys, oh. Yan. Sige. Sige, Battle of the Katniss yan. Kung kanino mapupunta. Lucky versus Mingkong. Oh, ano nakita nyo? Sige na. Battle na kayo. Oh. Sige, pasin mo. Pasin mo na. Yan na guys, umikot na naman si Lucky. Hop. Lucky Potpot versus Mingkong. Pusang papansin. Oh, nakikiramdam ah. Tagal ah. Magtabi na lang ah. Oh, ayan oh. Oh. Tabi lang tayo. Pikit-pikitan si Lucky oh. Pikit-pikitan yan kunwari. Si Mingkong guys, oh, ayun pikitan. Oh. Okay. Yan, sige, yan. Sige. Oh. Hindi, naka-defense mode si Mingkong ah. Yan. Sige. Yan guys. Sige. Laban. Ayan guys. Oh. Kasama na pa ni Mingkong. Kaya tidyakin niyo sa mukha. Si Lucky. Ayan guys. Up. Nagtagumpay si Lucky guys. Napalayas niya si Mingkong. Good boy. Sige na. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Oh, nagtagumpay guys. Oh, ayan guys. Ang sarap. Sarap na higa. Talaga, kahit kailan talaga bully ka. Sige na, ito na.